ndi mwazi wa Yesu, ndi mwazi wa Yesu, ndi mwazi wa Yesu ndapulumutsidwa, ndi mabala a Yesu, ndi mabala a Yesu, ndi mabala a Yesu ndapulumutsidwa, ndi mtanda wa Yesu, ndi mtanda wa Yesu, ndi mtanda wa Yesu tapulumutsidwa. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer, lelo pa 23 April 2025, movie wachiponyeponye nkhawa sabutopiki osadera nkhawa za mwalawo. Tikuwerenga Marko chapter number 16 verse number 1 mpaka na verse number 4. Mawu apamwamba, Yesu auka kwa kufa. Verse number 1. Ndipo litapita Sabata, Maria wa Magadala ndi Maria amake wa Yakobo ndi Salome anagula zonunkhira. Pamandikomera pamenepa. Anagula zonunkhira kuti akadze kumanda, kuti akadze kukanzoza iye. Ndipo anadza kumanda mamawa tsiku loyamba la Sabata, litatuluka dzuwa. Ndipo anali nkunena mwa okha, adzatikunkhunizira ndani mwalawo pa khomo la manda. Verse number 4. Ndipo pamene anakweza maso, anaona kuti mwala wakunkhunizidwa, pakuti unali waukulu ndithu. Atate, mu dzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, ulemelero, matamando, mayamiko ndi malambiro dzipite kwa inu. Ndinu mwini chilengedwe, simumapheka, simulodzeka, mudali ndipo muli, mudzapezeka ku nthawi zonka muyaya. Tilinso pamaso panu, lankhulani, phunzitsani, dzudzulani, tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti nkhawa zimapangitsa anthu kuchita chinyengo, napereka ndalama zambiri kuphimba choonadi. Dziko langa chuma chambiri chikuonongedwa kuti aphimbe choonadicho. Ndeti manena dzulo sichimaphimbika. Mwesa kuchikwirira lero, koma mawa mudzadabwa kuti anthu akufotokoza, akudzilankhula, endi mudzadabwa kwambiri. Nkhani imeneyi ayitulutsa ndani? Choonadi sichilodzedwa. Alembi adabwera kudzafunsa asilikali. Asilikali akuti adafotokozera akuluakulu achipembedzo zimene zachitika kumanda kuno sindizo. Munthu uyuyu si munthu wamba.
amene mudankhomerayi, amene mwampachikayi, amene zedi ndi mwini chilengedwe. Kumanda kuno kwachitika chivomezi, kumanda kuno kwagwedezeka, kurereku wauka mene ankanenera mujadza chitika ndendende. Endi message mene ankarusa ndasilikali akuauza mabwana awo mene ankalalikira muja dzachitika ndendende. Modi kudali chivomerezi kumanda kuno, kunagwedezeka kumanda kuno, mitengo ikugwedezeka, matanthwe kung'ambika, zachitika kuno sindizo. Munthu amene ingolungama wauka adakusocha kuti wauka ndiye alembe chakuti no tisinthe nkhani imene zisachite kutchuka choncho kuti wauka. Tikupaseni ma-1,000, tikupaseni ma-miliyoni, mabiliyoni amene musinthe message. Mudziti ophunzira ake anabwera kudzamuba ifeyo tili mtulo. Zikamveka choncho beta nkhawa yathu ichepa. Koma zikangotchuka kuti auka, nkhawa ndionda nayo. Dziko ilandire chabodzachi munene ndinu. Haleluya. Ndiamuna jadate okhe chabuno tipatseni zathuzo. Endi ndalama zidaperekedwa kuti ambe kufalitsa bodza, endi bodza damba falitsidwa kuti ophunzira ake adabwera kudzamuba ifeyo tili mtulo. Ndeti manena dzulo kuti ndalama zina zimene tikupasidwa kuti tinene bodzasi zikutinyozetsa. Ena mwamba kudzitukwana nokha chifukwa cha ndalama. Mudapasidwa ndalama kuti muphimbe chonadi, sichimalodzeka. Olo mupasane ndalama kandi pa mtundu panu, kandi ubale wanu, kachipembedzano nchimodzi, musandiulule, musakanene. Dzindalama idzi patalike pafupike dzidzaphulika, endi dziko adzadzidziwa. Mudzangodabwa kuti dziko lonse nkhani yanu yakwanakwana. Kulibe chinsinsi. Kulibe chinsinsi. Asilikali ngakhale mwapasa ndalama, ena mwapasa ndalama ane banu, ena mwapasa ndalama amene muganawo ntchito ku ofesi, bwanji zisadziwike. Nkhawa itakula, ikangodziwika ntchito yatha, ikangodziwika zungu andithamangisa, mudapereka dzindalama kuti akuphimbeni ndilizekhwerere, zidzadziwika. Kulibe chinsinsi kudziko kuno, zidzadziwika kuti mudachita chinyengo, zidadziwika kuti mudapereka ndalama zampiri kuti muphimbe tchimo lanu, zidzadziwika kuti inuyo ndamene mudapha, zidzadziwika kuti mudaba ndinu, zidzadziwika kuti mimba mudapereka ndinu, zidzadziwika kuti banja la wina mudathesa ndinu, zidzadziwika kuti chuma cha mpingo mukuononga ndinu, zidzadziwika kuti ana amasiye mukadyera masuku pamutu, zidzadziwika, zidzaphulika one day. Ndalama zikugwiritsidwa ntchito pofuna kuphimba chonadi. Asilikali zidayamba kudzinyoza okha. Ife tinagona, adabwera Petro ndi Yohane komanso Yakobo. Ife tinagona, adabwera dzamuna zimene zikudzaba. Ife tinagona. Ndi anthu amene ankanza chankanena kuti Petro olo ndikuba komweko sitikudziwa, olo ni mbuzi yomwe sangathe kugwira. Abwera bwanji kudzaba Yesu, kudzachosa mwala mpaka mwala waukuluwu, kuchikunkhuniza kuchibwesera uko, inu muli munena zona. Yes, ife amaba Petro inu mukugona mukuliza mkono ati ya ife mukudzimbwambwanitsa, simunganene choona. Mukudzimbwambwanitsa, simunganene choonadi. Mukudzimbwambwanitsa zona. Ndazimayi angari aphimba choonadi, ndazibambo angari aphimba choonadi, mabishopu angari aphimba choonadi. Ndimati ndinene, olo ndalama zaperekedwa zidzadziwika. Ndipo nkhawa imene kutsogoloko ndiye mudzaonda nayo zedi, chifukwa chikadzaphulika chidzakupwetekani koposa lero.
Chidzaphulika kama ufuna chidzaphulika chinyengo chimene mwachita. Maononga ndalama zambiri zaboma zidzaphulika. Ndiunena ndi inuyo. Zidzaphulika. Maofesi aboma nonse muli bwa musamale kwambiri. Zija zimene mwapasana pakamwa usanene zidzaphulika one day. Ena mudzamangidwa, ena mudzafera kundende. Chinyengo kuphimba chonadi pada nemamba kudzimbwambwanisa ndigwirira akugwira wamkulukulu ngati ambuya akulankhuleni. Lero tikunena kuti musadandaule, musadere nkhawa za mwalawo. Believer osadandaula chifukwa cha mwala. Koma lero ndili mkatundu lero. Mulungu akunena kuti Yesu arauka. Tili pamene pa believer wauka. Uyu ngwa moyo. Tupembedza Yesu wa moyo. Tupembedza Yesu amene mawu adanena ajapherezera onse. Adachita kunena kuti mumpasule kachisi amene ndi tsiku lachitatu ndidzamutsanso ndi amene. Adachita kunena kuti iye ndi mwini moyo. Iye ndi kuuka ndi moyo. Auka Yesu. Atauka believer kuti mamawa litapita Sabata. Siku loyamba la Sabata. Maria wa Magadala ndi Maria amake a Salome ndi Yakobo. Bible ikunena kuti azimayi awo adapangana. Tiyeni tipite kumanda koma tisapite chimanjamanja. Bible na kuti azimayi awo adagula zonunkhira mafuta mtengo wapatali kuti akadzodze mtembo wa Yesu. Azimayi awo amaganiza kuti Yesu ali m'mandabe. Azimayi awo amaganiza kuti Yesu sanauke. Azimayi awo kuti adachita kulawira mmamawa koma dzuwa litatuluka. Bible ikunena kuti azimayi ali nzonunkhira zawo, azimayi ali mafuta awo. Mtengo wache sakunena koma mafuta onunkhira a mtengo wapatali. Mafuta onunkhira awopita kukadzodza Yesu. Mafuta onunkhira awopita kumanda atalawirira. Malemba onena kuti ali mkati mwa njira adayamba kukambirana. Ali mkati mwa njira adayamba kunena okha. Mafuta rarenga. Talawiriradi tachoka m'manyumba mwathu. Ulendo opita kumanda kuti tikadzodze mtembo wa Yesu. Mpokambirana kwawo adayamba kufunsana okha. Adzati kunkhunizire mwalawo ndani. Believer mukuiona nkhawayi. Mafuta rarenga. Ulendo ungopita kadzodza mtembo wa Yesu. Kulawira talawira ndithu. Adzati kunkhunizire mwala ndani. Believer, Ambuya Yesu atayikidwa m'manda adatenga chimwala chachikulu ndikuchitseka pa khomo la manda. Endi chimwala chimenechi azimayi awiri sangathe kuchikunkhuniza. Chimwala chimenechi olo azibambo folo sangathe kuchikunkhuniza. Chifukwa verse number 4 akunena kuti mwalawo unali waukulu ndithu. Bible akamanena kuti mwala waukulu musamaganize timyala timeneyi mumatha kutilumphati. Ayi, chidali chimwala cholemera makilogalamu ambiri. Chimwala chimenechi adachiyika ku khomo la manda la Ambuye Yesu. Endi mene ankayika ankaona kudali ngati kuyika ona kuti wina sayerekese kuba. Pamene asilikali ankayika kuti mulondere mandawa. Ankadziwa ndithu kuti sangatuluke.
adanena kuti adzauka, taika ni chimwala bigi, ndicho linga chakuti kuukako kulephereke. Atayika chimwala chachikulu, buku la Mateyu chapter number 28, malemba akunena kuti kumanda kudachitika chivomezi, kumanda kudagunda ndi kugwedezeka, kumanda kudali chivomerezi chindindindi, kumanda biliva kudavura. Asilikali kodi biliva chindindindi kumpoto amati chindindindi muda chimvapo kale chivomezi. Chaka china chake chivomezi chidandichitikira ndi kutumikira kukalonga. Ndangoyiwala chakacho ka 2000 and chani, ka 2010, ka 2008, ndayiwala chaka chakecho. Chidavuta kwambiri chindindindi mpaka nati nadzadusa pakalonga paja, kudusa chakubaka kuja kudali ng'alu ndithoti chindindindi chikudusa mbali mene. Muli bwanji anzathu paboma pakalonga, nthawi imene ndidali kumeneko titagona palo china yake usiku, nkuti mmawa tikulawira tikubwera kuno kunsanje, biliva chinadzagunda kugwedera loji medadusa nyumba chova titi. Wina aliyenso ngumva kuko nanga si chimachitika. Anthu adafula kuchoka muloji kufika panja. Ena zimayi kungovala sketi panja kalekale, biliva kudali kuthawa nyumbamo kuti nyumba isagwe. Ikamagwa nyumbayi itigwerefe titachoka panja, chifukwa chivomezi chidagwedeza boma la Kalonga. And day meneyo ndi pamene machechi ambiri adagwa, nyumba zambiri zidagwa, and mama achimalo molawirira biliva tidakafika mpaka na kuchipatala cha Kalonga kukaona ngozi. Anthu amene avulala chifukwa cha chivomerezi, anthu amene aonongeka chifukwa cha chindindindi. Biliva chindindindi, chivomezi nchoipa, chivomezi chimapha, chivomezi nthaka imang'ambika, chivomezi nthaka imagwedezeka, gwede mtima mpaka na kukwera mwamba. Biliva anthu ambiri adavulala. Now zimenezo zidachitika moposa kwambiri, kuposa kukalongako zidachitika mopsa kwambiri. Biliva kumanda, asilikali mfuti manja ena kutaya kumanda, asilikali kusowa mtendere kumanda. Mwala ngelo akuti adachita kukunkhuniza eka, ngelo mmodzi mothandizidwa ndi kumwamba akuti chivomezi chitagunda. Chimwala chimene chidayikidwa kuti chitseke pakhomo pamanda a Yesu akuti chidakunkhunizidwa, chidachosedwa pamanda paja nkukhala popanda mwala. Mwini dziko Kalonga wa mtendere, amuna adachoka momanda. Siku ili buku la Mariko akunena kuti azimayi ali mafuta onunkhira, azimayi agula za mtengo wapatali, azimayi akupita kukazonda, azimayi anyamula zonunkhira. Ndimafuna ineyo ndiuze dziko, nzimayi ngofunikira, nzimayi sayiwala, nzimayi amakumbukira, nzimayi musamamonere pansi, nzimayi musamanyoze. Mabuku onsewa alemba kuti kumamawa Mariya adalawirira, kumamawa Mariya wa Magadala, kumamawa adalawirira kumanda. Wophunzira azibambo ali mudzi, azibambo sadapite, koma azimayi ndi amene adayamba kuona, azimayi ndi amene ngelo adawuza kuti Yesu auka, pitani mukauza ophunzira ake. Azimayi ndi amene adafalitsa message yoyamba kuti Yesu auka. Haleluya. Muli bwanji azimayi nonse? Ndikumadabwa nanu, bwanji mumachita zinthu mwaleti. Mzimayi sachedwa. Mzimayi ngoyamba kulalikira mmudzi. Bodza ija itaphulika mwa asilikali, chifukwa asilikali aja akuti adawuza alembi munene kuti wabedwa. Timaona choncho dzulo.
ndekuti amene adayamba kuona maukidwe a Yesu ndi asilikali aja usiku, amene adadabwa kwambiri nkunena kuti uyu si munthu wamba, ndi asilikali. Koma ataona asilikali aja adangouza alembi okha, adauza Farisi okha basi, atapasa ndalama sadauzenso anthu ena. Mariya uyuyu, Mariya wa Magadala ndi Mariya amake a Yakobo ndi Salome adakumana ndi mngelo kumanda gululu, akupasidwa message, mufuna Yesu Nazareti, pakamwa ndi mngelo papapa, muno mulibe, monga mmene adanenera wauka, pitani kauzeni ophunzira ake mukakumane ku Galileya. Wauka, mzimayi adachoka kumanda kunthunthumira, mzimayi adachoka kumanda ni message. Mabuku ena unena kuti adathamanga kapeza china Petro, kwapeza china Yohani, nkuwadziwisa mwangokhala, mwangokhala, Ambuye Yesu kumanda kulibe, mwangokhala, sitidziwa mwika kuti mwangokhala, Ambuye Yesu kulibe kumanda. Akuti mpamene Petro pamodzi ndi Yohani ankathamanga kumanda, koma message idachoka mwa azimayi. Azimayi, agwedezeni a Petro anu agona, a Petro anu ayiwala, a Yohani anu ayiwala. Mzimayi ukamakhala pa mpingo gwedeza, ukamona Petro ayiwala chochitika, muuze kuti kumanda sikuli bwino, muuze. Mzimayi amaugwedeza mpingo, amauyatsa mpingo. Mzimayi bilifa usanditsutse. Mzimayi so amasewera, amakhala serious pakuchita zinthu. Kunako matumikiro ambiri akwenda fa chazimayi. Ndibwereso le papweteke, matumiki ambiri amaenda chifukwa cha zimayi. Mzimayi ngwachanko, mukumona zimene kupitisa kumanda, sadarenga zochipa. Mzimayi arenga mafuta onunkhira, akupita nawo kumanda. Tikadzutsi Petro sakupita nawo. Kumene kuli Andreya sindikukudziwanso, Thomas kali kuti kaya sindikudziwa, Matthew ali kutiko, believer apapa china Yakobo kaya ali kuti mantha atagwira nawonso dzinkhawa, ataona mene Yesu ankhomera, ataona mazunzo a Yesu. Believer ophunzira onse chali chere. Mzimayi wadzuka sanagone, pantima pacha nkalingalira. Mzimayi wadzuka mamawa sanalandire breakfast, koma ali ndi zonunkhira, ali ndi zamtengo wapatali. Believer, mzimayi amarenga zamtengo wapatali katumikira nazo. Mudziwa machechi ambiri akumangidwa ndi azimayi, magalimoto ambiri amene azibusa akuyendera akupereka ndi azimayi, masuti ambiri amene azibusa akuvala ndi azimayi, amene amasamalira kumase makamaka kuthandiza kuti mbusa azimva kuti yes ndi kutumikira Mulungu, azimayi. Dzazibambo zambiri bize. Mbusa nzengo kundivomereza, udachoka kwanu uli kwina kotumikira, koma azimayi sashora kudzakuona, sashora ndi shuga, sashora ndi zonunkhira zawo za mtengo wapatali, zapamwamba kwambiri, moti mpingo ngati ukuyenda lero. Azimayi mudzapeza chimpingo chachikulu, azibambo 4 koma azimayi 200. Azimayi pitirizani kukhala achangu, pitirizani kukhala achangu, pitirizani kumtumikira Yesu ndi chuma chanu, pitirizani kuthandiza utumiki ndi zonunkhira zanu, pitirizani. Kani athu ya lero musadandaule, musadere nkhawa za mwalawo. Akukambirana Mariya wa Magadala ndi Mariya amake wa Yakobo ndi Salome. Mafuta apamwamba ali m'manja mwawo, adzati kunkhunizira mwala ndani, adzati chosere mwala pa khomo la manda ndani, adzaukankhe mwalawo kuti ife tikadzodze Yesu ndani. Mafuta atagulawa akhala opanda ntchito ngati mwala suchosedwa. Mafuta tili nawowa akhala opanda tanthauzo ngati mwala wina sokunkhuniza. Tibwerera ndi mafuta amudzi chifukwa tokha awiri palibe amene angathe kuukankha mwala. Ndili mchilimbikitso lero believer,
Don't worry. Usadandaule za mwala. Usadandaule za chimwalacho. Usadandaule kuti kuli chibig stone. Usadandaule mwana wa Mulungu. Usadandaule Bible na kuti akudandaula atakweza maso awo adaona kuti mwalawo wakunkhunizidwa kale pakuti udali mwala waukulu kwambiri. Bible ikunena kuti ataona kuti mwala wakunkhunizidwa kale nkhawa zawo zidatha. Hallelujah. Ndikunena ndi angati amene akudandaula za mwala. Adzati chosere mwala ndani. Believer, ndikufuna ndilimbikitse wina. Pali chimwala chachikulu pa banja lako, chimwala. Mzimayi ali ndi zonunkhira. Ataphunzitsidwa kuti mkazi amakhala bwanji m'banja. Ataphunzitsidwa, atalangizidwa. Koma mwala ngwaukulu adza kunkhunize chimwala chimene chapangisa munanga kutsekeredwa chonda. Mabanja muli dzimyala dzufunika ngelo adzikunkhunize. Ndikukamba ndi azimayi ambiri ali nadzo zonunkhira, koma chimwala chimene chayikidwa pa banja lawo misozi ili patsaya, nkhawa adzakunkhunize ndani. Chimwala cha nkhanza mwamunanga adzachikunkhunize ndani. Chimwala choipa chili mwamunanga adzachikunkhunize ndani. Chimwala cha chimasomaso mwamunanga adzachikunkhunize ndani. Chimwala choipa mtima chimene chili mwamunanga chosakhunisidwa. Tamvera, wosadera nkhawa za mwalawo. Alipo ngelo amene adzakunkhunize mwala wako. Tangorenga zonunkhira zako kuti uyambe kudzodza banja lako. Ndikukamba ndi ena ku ministry kuli chimwala chakunkhunizidwa chayikidwa pa khomo la manda. Zonunkhirazo zilipo, azibusa, maofasiya, mamembala, aliyense angodandaula. Adzati chosere mwala undani. Adzati chosere mwala undani. Ndi chimwala chachikulu. Kutsogoloku kuli chibigi mwala. Kutsogoloku zimene zikuchitika sizauzimu kuli chibigi cha mwala chimene chayikidwa kutsogolo. Moti ma intercessor kudandaula adzatikankhire mwala undani. Kutsogoloku zauzimu sizikuyenda, zikuchitika zinzaphada. Adzatikankhire mwala undani. Mafuta onunkhira tili nawo, kulawira ndedalawirira, koma mwala adzaukankhe ndani. Ndikulimbikitse wosadandaula za mwalawo. Pali ngelo amene adzakunkhuniza. Gulu yabwino kwambiri ya praising team, koma pali mwala pa praising. Gulu yabwino kwambiri, utumiki wabwino kwambiri, koma mwala pali madandaulo. Kuli madando adzakunkhunize ndani. Adzati chosere mwala ndani. Adzati chosere mwala ndani. Wina ufuna atatumikira, koma pali mwala wa matenda. Mwala wa matenda. Afuna atamtumikira Yesu, akufuna atapita uko kalalikira, akufuna atadzipereka kunchita Mulungu, koma mwala wa matenda. Endi matenda awo ngakulu kwambiri. Afika podandaula. Adzandikunkhunizire ndani mwala wa matenda. Ndifuna ndikulimbikitse kuli Yesu wa ku Nazareti amene ngelo adzachose mwala wako. Matenda amene muli nawo believer, alipo wina okunkhuniza matenda. Alipo wina ochosa matenda. Alipo ena othamangisa matenda. Osadandaula za mwalawo. Osadandaula za matenda. Tangokhulupirira, kweza maso ako, yang'ana pa Yesu wa ku Nazareti. Matenda amene ukudandaulawa Yesu adzachosa. Ndikukamba ndi wina kudandaula pali chimwala chachikulu pa business yake. Sidzikuyenda ayi.
sizikuyenda. Khomo la business kuli chimwala. Pokambirana ndi banja lawo, adzati kunkhunizire ndani, adzati kunkhunizire ndani. Enamba kukuchitani jealous chibig stone, adzati kunkhunizire ndani, adzati kunkhunizire ndani. Enogwira ntchito mboma ma NGOs kutsogolo kuli dzimiyala, dzimiyala zotsekerera na mpara, dzimiyala kuti uyasamapite ma workshop. Adzati kunkhunizire ndani, adzati chosere mwala indani. Maofesi mumavuta, muli dzimiyala, muli dzimiyala. Nakonso kuchipani kwasokonekera, kuli chimwala chachikulu kwambiri kutsogolo. Bible nena kuti ma MP audandaula, nduna zikudandaula, ma area chairman akudandaula. Adzati kunkhunizire mwala ndani tamvera. Yesu wa ku Nazareti adzatuma ngelo achose chimwala chachikulu kutsogolo kwako kuti zonse ziyende tayale. Adzati kunkhunizire mwala ndani, adzati kunkhunizire mwala ndani. Ndili ndi funso, ndi mwala wanji umene mukudandaula pa moyo wanu? Ndi mwala wanji umene wafinya zinthu zanu? Ndi mwala wanji umene watseka makomo a moyo wanu? Ndi mwala wanji umene mukudandaula kuti mukufuna Yesu akukankhireni mwala umenewu? Ndi mwala wanji mwa akazanu umene mukuona kuti watseka zambiri mwa akazanu? Ndi mwala wanji umene kusokoneza banja lanu mpaka na mukudera nkhawa, muli ndi mafuta onunkhira kwambiri koma sizikutheka kuti mudzodze? Pali mwala mwa amunanu. Ndi mwala wanji? Ndi mwala wanji kutchalichi kwanu kumene kukupangiswa utumiki osayenda bwino, kuli chimwala chachikulu kwambiri chimene chikusokoneza? Ndi mwala wanji? Ndi mwala wanji pa grupu inoyo? Ndi mwala wanji umene kusokoneza grupu? Believer, osadandaula. Ngelo adzakunkhuniza, ngelo adzathamangisa, ngelo eka padzachitika chivomezi, padzachitika chindindindi. Mwala udzasuntha, padzachitika chindindindi. Matenda adzasuntha, padzachitika chindindindi. Nkhanza zidzatha, padzachitika chivomezi. Matenda adzachoka, kuponderezedwa kudzachoka, kutayidwa kudzachoka, kusawerengeredwa kudzachoka, kutengedwa ngati obwera kudzachoka. Mwala adzaukunkhuniza yekha na malenga. Usadandaula, usaone ndi mwala umenewu, usakudye ni gazi mwala umenewu, musavutike ndi mwala umenewu. Maria wa Magadala ndi Maria amake a Salome akuti atakweza maso awo adaona mwala uja wakunkhunizidwa kale. Ndi pemphero langa pa moyo wako, kodi miyala imene ukuyidandaula, mwala waukulu umene wakutchinga, mwala waukulu umene wakuponda, ungodabwa wekha kuti wakunkhunizidwa kale. Amuna kusagona nyumba, ndipo amakuza kuti banja sakuyifuna. Tofuna ndikulimbikitse mawa ono, mwala umenewu ngelo wakunkhuniza. Wina ndalama sizikukhala, kazi mabedwa ndachitaka, kazi mapita kuti ndi chimwala chachikulu chimenechi. Tamvera, ngelo akunkhuniza. Wekha maso ako udabwe kuti ndalama zanga sizikusowazo. In Jesus' name. Wina akuibisira mbiri kwambiri, ukapeza chibwenzi osayenda, ukapeza chibwenzi osayenda, pali chimwala chachikulu. Wekha sungathe kuchikankha, wekha sungathe. Pofunika ngelo, pofunika ngelo, endi pachitike chivomerezi kuti chimwalacho chikankhidwe kunja. Maso ako aone kuti khomo la manda yamba kuonekera. Maso ako aone, maso aone, maso ako aone okha kuti chimwala chija chachosedwa, matenda chachosedwa, kupondedwa kwachosedwa, dongo soyamba chitika. Maso aone, osadandaula za mwalawo. Kuli Mulungu adzamtuma ngelo kuti akankhe mwala wako. Bwanji mundilondoleso mmawa. Atate mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu pamoyo wache pali mwala waukulu kwambiri, alinso nunkhira uyu.
atati akwatidwe mamuna akhoza kumva bwino kwambiri ndamene alinso nunkhira uyu mkazi atati ampesa olongosoka zedi akhoza kuntumikira ngati mamunoyo alinso nunkhira uyu ali mmapepala adaphunzira ntchito woti akakhala pa ntchito akhoza kutumikira kampani kapena boma nkutukuka koma pali chimwala chachikulu chimene cha mchinga. Jehova ndikupemphera chivomezi chindindindi chichitike kuti chimwala chake chichoke akwatidwe, mwala wake uchoke alembedwe ntchito, mwala wake uchoke achirisidwe, mwala wake uchoke akhale pa mtendere. Chichitike ichi Mulungu polemekeza dzina lanu mwa Yesu Kristu oyera mtima. Danke kuti amen and amen.